Rwng swrwngnairokni stipend ni jwngjalno twiwi Tribal Welfare habano kerebwi khorang tisaka TSF kwrak salo. Bisi 2021-22 session ni scholarship tabukbo kwbangma rwng swrwngnairok manyakho. Abo bai kwbangma rwng swrwngnairok admission fees tei course fee rwthani jwngjalo kwlai tongbaikha. A jwngjalni kok khnawi rwng swrwngnaini kok uansugwi laithangnai salo tang bedekni dagiphangni thani dakti khe jorani bisingo jotoni stipend rwi rwnani koimung bwlairokbo rwkha. Phiya kok rwma supungjakya, tabukbo saisi swrwngnairok stipend manyakho. Aboni bagwi dakti dakti stipend rwnani salmungno twiwi memorandum rwmani ulo mungsa kaham kok phil manya wngwi habano gerebwi khorang tisalaimano twiwi kokthum bwskango sai khna rwkha TSF Town Committee ni President Maheshwar Tripura. Khursathai kwlaio, Tiprasa rwng swrwngnairokni stipend ni jwngjalno twiwi khorang tisamani memorandum rwlaimani taklai bisio simiya. Bisi brumno sai sai rwng swrwngnairok borokni manthokno twiwi belaino jwngjalo kwlaina nango. Waire wai khorang tisamani ulo mokol kiyogo hapang tangphangrokni. Bisi brumno jorao stipend manyani bai admission tei course fee khobwi juda juda fees rwi manya khorok mihimna nango rwng swrwngnairok tei buma bupha song. Phiya Tiprasa swrwngnairokni sakao bisi brumno abo hai jwngjal wngmani tamo pher tong? Tiprasa swrwngnairokni tamo majra tong? Tei waibwswk khorang tisamani ulo Tiprasa swrwngnairokni jwngjal kwmanai? Sai sai swngmung achaijak sinai nuknai uansuk-kwrwng lukurokni khao. Haiphano o swngmungni jorano kokphil rwnai. Tabuk naithai wngkha Tiprasa swrwngnairokni jwngjalni kok uansugwi hapang tamo tang bwtang naharno. Actually, chwng chini stipend ni problem ni bai chwng phailaimani TSF ni wngwi chwng last month 11 August o chwng memorandum submit khaikha chini TSF ni wngwi dakti dakti student rokni stipend this year o je je manya kha rokno dakti dakti rwi painani hwnwi. Hwnkhe borok chwngno kok rwkha chwng rwi tongo hwnwi. Hwnkhe amo chwng nasing tongmani, September ni bisingno amo September mas haibaikha swkangno paithung hwnwi chwng nasingwi tongmani. Kwbangma student rokni admission o problem wngwi tongo tabuk. Tai baksa student already pass wngwi thangkha. Haiphano borok aro college o fee rwmaya wngmani bagwi borok tabukbo aroni marksheet rok mayakho. Amai kwbangma student rok tongo. Hwnkhe tabukbo problem wngwi tongo chwngno kwbangma student rok chwng bai kwrwngkha je chini problem kwbangma wngwi tongkha hinwi chwng miya oro chwng collection khaina kha data bwswk tai tongkha hinwi chwng swngmani manyakho, tai 2700 ni se saka borok manya tongkha tabukbo renewal bai fresh. Hwnkhe chwng borokno swngmani amo buphuru rok mannai hinmani amoni kuno reply kaham kwrwi amo ek sapta 10 din pore tabuk ministry o, ministry ni simi rang sok paiya kho wngwi tongkha hinwi sao. Bini bagwi chwng student rok bai kwrwngmani pore borok sai mankha je borok e mas ni bisingo no joto stipend rok manwi borok fee rwnani nango joto college university rok baksa admission ni wngnani tei baksa borokni fee rwnani mane je exam paiwi borok result nanani a result marksheet nanani bagwi borok fee rwna nango a fee rok rwmaya wngwi tongkha hinwi sao borok je e masa je khai phano nango. Khe tai 10 din rok chwng nasingkha hwnkhe amo already next month wngnai puja season wngwi thangnai. Puja season wngwi thangkhe bwswk jora rang hamnai habya amo bo kunu thik kok kwrwi. Amo bagwi bini bagwino chwng tini je manya sak jora chwng tini oro achugwi tongnai hinwi chwng tini phaikha TSF ni wngwi. Nokno swkango jora khajak sara saka je bwswk jora nasingdi rok obo hai rok saka department. Chwng borokno, borok chwngno thik jora le rwmani kwrwi. Haiphano chwng borokno saka dakti dakti September 5 tarik rokni bisingo September mas haibaikha swkangno pai rwnani hinwi chwng borokno memorandum rwmani. Haiphano amo samung wngliya chwng borokno nasingkha 5 tarik jora nasingkha, 10 tarik jora nasingkha, last pore chwng 15 tarik jora chwng nasingkha. Wngliya wngmani bai 15 tarik jora nasingwi bo tabuk aswk kwbangma student rok pending wngwi tongkho manyakho bini bagwi chwng tini oro achuklai. Main demand. Chini main demand tongnai omono chini stipend dakti dakti o mas ni bisingo jekhe phano rwi painani wngthung omono chini o mas ni bisingo jekhe phano pai rwnani. Nok bwswk jora achuknai o jaga tini? Tini chwng je ma solution borok chwngno rwphaiya sak jora chwng tini oro achuk. Borok khe nok khe thangwi malaini na borok phaima malai thangwi? Chwng already chini memorandum chwng rwi paikha waisa request khai paikha. Memorandum rwmani pore bo chwng malaijak borok bai. Malai kok sajak rwi painani, dakti rwi painani hinwi chwng bar bar borok bai malaijak. Tai tini tai amo twi malaimani chwng tongglak kha, borok chwng bai phai malaiwi kok sapaiya khe jora sak jora tongnai.